Melagorni RTIni adongno erengno khuyov nangjakma patimungo tabuk nke Congress ni MLA Sudibrai Bormon gana wo bachaka MLA Sudibrai Bormon Prosenjit Sahani nukhungo thangai cheri naikha te MLA koksil sakha habango tongnai bodol ni tuidulnai rokno kebenge khorangti samani bagashe erengno khuyov nangjaka hinai Melagorni RTIni adong Prosenjit Sahano sidikrani keso darshana naimani koksel samungno kitingai ketal thongrungni kok banglaimani nokjaka opati mungo thongkholawo ongkhore khorangti sakha Congress ni MLA Sudibrai Bormon kokti salo Melagorni Thakurpara amchayo Prosenjit Sahani nukhungo thangai sogoikha MLA Sudibrai Bormon nukhungni borokrok bai koklam sakha te o jora chayawo soyoi kerongni chobani sikangai tlangnani bagai kobokha salkisa sikang kaisa sidikrani keso Prosenjit Sahano naimmuthang rok bai romjakmani botabuk along nogono kho haibano puilani sibino Prosenjit Sahate bini nukhungni borokrokni sanmung ungkha bono erengno romjakha hinai koksel samung Melagorni hapango tongnai bodolni tuidulnai rokni samung chayano tei hush angai tongmani RTIni adong Prosenjit Saha aboni ulo bono erengno khuyov nangjakha kabangma lamchayatei samung tangjagai tongmani no RTIni bisingte kokthomjak sanmani bagai Prosenjit Sahano khuyov nangjakha hinai wansuk সেদিন ও তৈরি হচ্ছিল ওই ক্রস এক্সামিনেশন এই চেয়ারপারসনের বিরুদ্ধে এবং আরও যারা রয়েছেন তাদের ক্রস এক্সামিনেশন হওয়ার কথা লোক আয়ত্তে ও যাবে ওখানে ওকে ইন্টেনশনালি এই এনডিপিএস কেসে গাঁজা ও গাড়ির মধ্যে রেখে অন্যায়ভাবে তাকে গ্রেপ্তার করেছে এবং অন্যায়ভাবে তাকে এই এনডিপিএস কেসে এন্টেঙ্গেল করেছে O shalo MLA Sudibrai Bormon bai Baksha tongkha Congress ni tuidulnai Nilkamal Saha Habil Mia Dipok Chakraborty Lokhon Das khoboi bodolni juda adongrok Congress ni tuidulnai rok patimungno kaham ke cheri naina te soi kubino phunuknani bagai sanmung tisaka abu bai Bakshano kerongni chobawo nukhungni ganawo tongnani bagai bo kok rikha Bureau Report News Now